Bang hangin Lucifer le Jesu morning star, zingsawl kici tuak hiam? Isaiah lian 14 a neu 12na en lehang, Lucifer cih kammal King James pana hi in, King James lote in Lucifer ci ngeingai khol kei uh in, ahi zong a gen nop uh a kibang hi. In tua tengah Lucifer morning star kici hi. Zingsawl. Tua dan mah in ah Topa Jesu zong zingsawl mah kici hi. Kilakna lian 22 a neu 16na ah kimu thei hi. Tua hi in ah Satan lah zingsawl kici, Jesu lah zingsawl kici a bangci hiam? In hih tawh kisai a lamdang het lo khat in ah bang hiam cih leh Satan in pen Jesu a ciing mate. Ni tawm ni ciangin ah zong anti Khazih i cihcih maw, tua a hong pai ding, Jesu hih dan dinga hong pai dingin, kilemna kumpi dana hong pai dingin, ahi hang ahi lopi na hi ding, a hutpi na hi ding mate. Jesu ciingin ah ahi hang hong kawi, hong hek kawi ding hi. Tua hi in a min mahmah zong morning star kici tuak, Jesu a na ciing dan in ah tuat lehang, Lai Siangtho sungah Topa Jesu pen Judah humpi zong kici hi. Kilakna lian 5 a neu 5na Judah humpi kici a, Peter zu masa lian 5 a neu 8na ah Satan zong humpi mah kici hi. Ahi hang a kizatna en lehang Judah humpi cih a kizatna ah, Judah sung pana hong piangkhia kumpi, humpi pen ganhing khempeuh i kumpi ahihna a gen hi a, Judah kumpi cih ciang Jesu Khazih pen Judah kumpi cih a gen hi. Tua ciangin ah Peter zu masa lian 5 a neu 8na ah, Satan pen a hawk lualua kua ka ne ding hiam ci a, a hawk lualua humpi bangin ci-in ah a genna ah a kumpi hihna hi lo zaw a, ganhingte a valhtum a ne ahihna a gen hi. Tua hi in tua tengah zong a nih vua humpi a kigenteh tuak mah hi. Johan a lian 1na sungah Topa Jesu pen khuavak ci hi. Khuavak. Tua dan lian mah in ah zong Korintu nihna lian 11 a neu 14na ah, Satan pen khuavak, vantungmi khuavak ci maw, khuavak, angel of light ci-in ah, a khuavak hihna a ultungsak mah hi. Jesu zong khuavak, dawimangpa zong khuavak kici mate. Ahi hanga amah pen khuamial na hi. Khuavak dana hong pai in ah mite lawpsak hoh ci ding hiam, mite khem in, ahi zonga khuamial ah tunpih. Tua hi in a min uh pen, a min uh ci mai ni in, amau i hihna khat veivei a kawk a kibat lian lo hang a min kibang thei mah hi. A lamdang hi lo hi. Satan pen anti Khazih Jesu a ciing tawntung pa hi a, Pasian a ut ngiat pa ahih manin ah a cin theih zahin Pasian a ciing ding pa mah hi. Ahi zongin ah hi ngei lo dinga ni khat ni ciangin thukhenna thuak in ah a tawntung a tawntung meilipi sungah kikhul ding hi cih tua i phawk dingin gen nuam ing ei. Lungdam ei.